Helo, shwmae bawb? Sôn yma'n ffordd mae'r camera'n siglo, ond wi ar y ffordd i drip ffosiliau arall. Wi ar y ffordd i Cwar Gilwern Uchaf yn y canolbarth. Ac os ydych chi wedi gweld y fideo diwetha, byddwch chi'n gwybod bod llawer iawn o trilobitau i gael yna, craptolita, pob math o beth eraill, ond trilobitau yn benna o'r cyfnod Ordoficaidd. Felly wy'n edrych ymlaen at y trip yma. Dyma'r lleoliad gorau yng Nghymru yn y marn i am trilobitau. Felly pwy a wyr beth bydd pobl yn ffeindo. Wy'n mynd gydag UKAFH fel arfer. Wy'n arwain y trip gyda dyn o'r enw Mark Bagot. Falle bydd e'n ymddangos yn y fideo nes ymlaen. Ond erbyn diwedd y dydd, wy'n siŵr bydd llawer o ffosiliau hyfryd i'w dangos i chi. Felly wy'n mynd i ganolbwyntio ar yr un nawr, a gwelwch chi nes ymlaen. Wel, wi wedi cyrraedd, ond wi ddim gallu gyrru lan i'r quarry hunan, achos fel ych chi'n gweld, mae llawer o eira ar ew. A nes i drio gyrru lan fyna, ffiles i wrth gwrs. So wy'n aros am berchenog y lleoliad i ddod nôl, i fynd â ni lan yna. Fel ych chi'n gallu gweld, ni gyd i parco lawr fan hyn. Ond, wad y teg, falle bod yn anodd gyrru i fanna, ond mae'r hewlydd ar y ffordd lan wedi bod yn eitha clir, so wy'n hapus gyda hynny. Ond, yn yr ardal yma, wy'n gwerthfawrogi cymaint faint o fraint yw i fyw mewn gwlad mor brydferth. Edrychwch arno fe, mae'n gret. I ni yng nghanol y canolbarth, yng nghanol y gaea, ac mae'n edrych yn wych. Felly dyma'r olygfa o'r quarry hunan. Mor brydferth yn yw e. A fel fi'n siŵr bod chi'n clywed, bod pobl yn wrthwylo yn barod, a dyma bawb yn y cwar yn wylo am ffosiliau. Felly, wy'n mynd i ymuno â nhw nawr, a gobeithio byddai'n gallu dangos ffosiliau i chi cyn bo hir. Felly dyma'r fath o ffosiliau sy'n gael yma. Mae trilobitau fan hyn o gaeafol condensus, a fel ych chi'n gweld, rhai bech i nhw. Dim ond babanod yw'r rhain. Gaethon nhw eu lladd gan llosg fynydd yn yr ardal. Daeth y lludw i gyd lawr a lladd nhw i gyd, ac erbyn hyn, maen nhw'n ffosiliau. Felly mae rhai yma yn fech iawn, ond mae yna rhai yma sy'n fwy yn llawi, felly y teulu i gyd. Felly. Dyma'r trilobit arall, gaeafol condensus unwaith eto, ond y tro yma heb i ben. Nege ffosil mo hwnna. Ond y peth yw, mae'r defed yn byw yma. Wi ddim ond yn ymweld, felly war y teg iddyn nhw. Fel wedi gweud o'r blaen, does dim angen defnyddio mwrthol drwy'r amser. Mae'n da fi, mae fe fyna. Ond weithiau, mae jyst yn werth chwilio, jyst i edrych ar wyneb y cerrig i weld beth sy'n gael. Dyna ddarn o gynffon trilobit yn fyna, pigidion, beth arall. So fi'n gweld dim byd fan hyn, ond yn siŵr bod yna rai pethau eraill yma. Just mater o droi cerrig a gweld beth sy'n arnyn nhw. Wrth gwrs, gyda rai mwy fel hyn, gallwch chi ddefnyddio'r mwrthol a'r cyn, dim problem. Ond weithiau, jyst defnyddio'r llygad yw'r tacteg orau. Gan weid hynny, so mwyn credu bod llawer i gael yn y lle yma, felly falle na i symud ymlaen i ardal arall o'r cwar mewn munud. Gawn ni weld.
Ond dyma un o fy hoff ffosiliau, trilobit trinucleid. Yn anffodus, dim o'r rhan o'r pen sydd fan hyn, ond tas o hwnna'n llawn, fysa fe'n bendant yn dod nôl trythre gyda fi achos mi'n dwlu ar rheina. Sy'n ni'n gweud taw nhw yw fo ffosiliau. So wedi dod ar draws trinucleid arall. Dim ond y corff a'r cynffon y tro yma, dim pen arno fe. Tybed a fydde'n ddigon lwcus i ddod ar draws un cyfan heddi. Croeso myself. Mae newydd ddod ar draws hwn, mae yna lot yn mynd ymlaen yn y blocyn yma. Chi'n gallu gweld darn o ben trilobit fyna, cynffon yn fyna, darnau eraill o trilobitau fan hyn. Ac ar ochr arall, mae yna fraciopod yn y cennol yna a darnau eraill o trilobit, felly mae yna lot yn mynd ymlaen yma. Dyma ddarnau o gyginus, mae'r corff yna, mae'r cynffon yna, ond dim pen. Dyma cragen sydd wedi cael ei bwrw achos wrthyn nhw dyfu, wrth gwrs, doedd y cragen ddim yn tyfu gyda nhw, felly o dro i dro bys nhw'n bwrw cragen a thyfu newydd o dano fe, jyst er mwyn i rannu fel tyfu. Dyma brif ffas y Cwar, chi'n gallu gweld rhai trilobit in situ fan hyn, dyma un. Dwi'n mynd i drio cael e mas, dwi ddim yn gyflawn, mae wedi dod mas beth bynnag. Fel chi'n gweld, dwi ddim yn gyflawn felly na, dyle fyna. Ond maen nhw i gael in situ hefyd, ond dim pwynt trio cael nhw mas o'r ffas pan mae yna gymaint o sgri yma i chwilio. Un peth sydd ddim mor dda mewn unrhyw le sy'n adnabydus am ei ffosiliau yw, fel chi'n gweld fan hyn ar y ffas, chi'n gweld y marciau yma, mae rhywun wedi bod yn bwrw'r garreg yma gyda mwrthol yn gwbl dinod, nhw ddim yn gwybod beth yn wneud. Does dim ffordd yn y byd bod hwnna'n mynd i gael unrhyw effaith da. Dwi ddim mynd i dorri'r garreg yn y lle cywir o gwbl, felly chi ddim yn mynd i gael dim byd mas yma. Dych chi jyst yn mynd i ddinistrio pethau. Please, please, please. Os ydych chi'n mynd i ffosilio a ydych chi ddim yn gwybod beth ydych chi'n neud gyda mwrthol, peidiwch jyst bwrw bob peth gyda'r mwrthol. Chi'n sboilo fe am bobl eraill. A does dim angen pan mae yna gymaint o sgri yma i chwilio drwyddo. A dyna'r elfa drosodd. Diolch yn fawr i'r perchenog Emma am ddod yn ei lan a lawr o'r fferm, o'r Cwar, sori, achos heb fi, fes ni ddim wedi gallu mynd yna achos yr eira ar llawr. Ond os ych chi eisiau dod i'r Cwar yma, Cwar Gilwern Uchaf, ewch i, wi'n meddwl, gilwernquarry.co.uk. Wi'n meddwl taw dyna beth yw e. Gallwch chi aros yn y shepherd's hut ar y safle a chael mynediad at y Cwar hefyd. Mae'n werth yr arian, mae'r ardal yn hyfryd dros ben, felly mae'n werth mynd i aros yna os ydych chi'n gallu. Ond am y tro, diolch am wylio'r fideo. Os ydych chi'n licio'r fideos yma, cliciwch ar subscribe isod a cliciwch ar y gloch hefyd mwyn peidio colli unrhyw fideos dwi'n rhoi lan. Ond am y tro, o Ganolbarth Cymru, hwyl fawr i chi. So it's a couple of days after the UKAFH hunt on Sunday. I'm back in the same quarry. I just wanted to say thanks again, Barry and Mark, for your wonderful guided tour around the quarry. It was lovely to hear about your knowledge of the geology and the fossils that could be found. Now, if any of you out there are interested in coming fossil hunting, then please do. It's a wonderful hobby, and Barry and Mark and myself and Aidan, we're all part of a group called UKAFH, the UK Association of Fossil Hunters, and we run hunts
once or twice a month throughout the year, all the way around the UK. And it would be wonderful to see some of you join us. It's brilliant. Sometimes we find some great stuff, sometimes we just have fun with friends. It's not all about the fossils, it's about being out in nature, it's about getting together with good friends and having a wonderful time. So if that sounds of interest to you, please get in touch. Details will be provided by Barry, and thanks again, mate, and we'll see you soon, and hope to see one of you on the hunt very soon as well. Take care, guys. Bye.